Nisoenggipa sakantikon Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, TMC Block Level Meeting-ko Ampatio ong·ata. AITC-rang Khasi aro A·chik ku·ko Parliament-o ra·gatna dabia. GSU-rang rama champenganiko dakna am·enga. South Asia Salesian Delegates Meeting-ko Guwahatio a·bachenga. Chu·gimikgipa koborrang. Meghalaya Trinamool Congress Party Block Level Meeting-ko ia jani 2 tariko Ampati Assembly Constituency-o ong·atanga. Da·o re·baenggipa election-na sepang batrikrikanio uamang uamangni party-ni gimin a·doko gipatna jotton ka·enga. Beta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch aro Ampati Block President Grace Ch Sangma meeting-ko dakdilanga. Ampati Assembly Constituency mongsonggipa simsakaniko ia meeting-o TMC-ni dilgiparang aro uano songdonggipa manderang baksa chanchigrimaniko dakanga. Unbaksana, ia re·baenggipa lekka punanio tarisoaniko dakna chanchigrimaniko dakanga. Iako chinga da·o nikenga, Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha. Uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga ine angade namen kusi ong·a. Uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota. Iako jensalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chong·motan AITC-ni dilgiparang da·o re·baenggipa lekka punanio Meghalaya a·dokni manderangoniko dingtangmancha chakaniko ka·dongsoenga. Uamangni Parliament-o Khasi aro A·chik ku·ko Constitution-ni 8-gipa schedule-o pangchake ra·gatna jotton ka·ani gimin. AITC-ni member-rang Lok Sabha aro Rajya Sabha-o iani gimin Parliament-o ra·gatchina gita dabianga. AITC MP-rangni iarangko dakanichi party worker-rangna Khasi Hills aro Garo Hills-ni dilgiparang gisik nangbate kam ka·na jotton ka·a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh, 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh, 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the 8th schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the 8th schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District-ni nangrimgipa NGO-rang jingjengataniko dakangkuna, ia jani 3 tarikoni 5 tarikona office-rangko chipe kamrangko champengatna tik ka·a. Uamangni dabianiko MECL dolni gita mamung ku·chakaniko man·jani gimino. Garo Student Union-ni President Tengrik R Marak kobor ra·giparangna uiatangaha, da·o ia jani 3 tarikoni 5 tarikona uamang East Garo Hills District gimiko office-rangko chipe kamrangko champengatna gita aro uamang walo rama jal·angrangko champengate jingjengataniko dakangna tik ka·aha. Aro uamang manderangni bakrimaniko mol·molanga, uamangni dabianirangko chu·sokatkujana kingking. 5 tarikona MECL office-ko picketing ka·taina gita am·enga. Aro nikin August 3 tarikoni 5 tarikona attam 9 bajioni pring 5 bajiona night road blockade-ko salgittamna chinga joljol ong·atanggen. Nike iako ong·atanio sakantian bakko ra·enba cooperate ka·pachina anga mol·molatenga, pilakkon mitela. Skanggipa changna nangrime gronganiko Salesian Provincial Delegates, South Asia jol, Social Communication aro Formation-ni bidingo Guwahatio ia jani 2 tarikoni ong·ataha. Generalate Rome-ni General Councillor-rang sakgni Reverend Father Ivo Coelho SDB aro Reverend Father Gildasio Mendes SDB ia nangrimanio bakko ra·na re·baaha. Meeting a·bachengna skang function-ni oprakaniko Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor-ni jakchi misa boli ka·anga. Meeting-ni oprakaniko pring 9 bajio Father January Sangma SDB Guwahati-ni Provincial-ni rimchaksoa kattachi a·bachengata. Ia joint meet jean skanggipa changna Asia continent-o salbrina ong·aenga, ia jani 5 tariko matchotgen. Reverend Father Gildasio SDB jean Social Communication-ni Council ong·a, skanggipa changna Shillong-ko nina re·bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ian da·alna koborrang ong·a, nisogipa sakantikon mitela.